Othethayo nguGcobani igama lenkobe, nguNtsikelelo lesikhahlelo, nguCirha lona, nguNcibane, nguNtswentswe, nguNojaholo, nguQhankqolo, sisihlobo sikaPhalo, uNyembezana, uHlomla iphuthu elidala linempondo, nguMalangana, unkosi yam, mntu wasadala, uMhlantle Ndlovu, amabandla aseGqorha, kuloNtsikane kaGaba, kuloHulushe, kuloNgqiza, emqatheni wendlovu, lilunga lamaphakathi, uNokhonongo, imazi egushibele, ezinye zibukula amathole, Tsolo bentonga betha intaka sisemaweni bathi bhalbhathom uthene mqolo ndwebhedini bathi yaxoka unesifombo, ngumlambo ongawela mntu olazinkonjane ngoba zinamaphiko, ntlokwenyani nontetha ziyamlandela kodwa zimncamathela uba bezimncamathela ngesengekho apha. Ndiyinto engakhathalele kuthandwa ngoba yazonto isesesizalweni sikanina. Ngcongolo zimile ematyeni intaka igodolise isiva ingqele bona ababeleka igazi lobukhosi. Oh ke nto zakuthi le ngoma ingqibo yiphefoma ithetha baphile. Ingoma endiyenzele umntakwethu nomhlobo senyongweni uCamagu Thafeni. Unyana kaMamgcina utyhophe etyhaphakile kaPhathu uXhamela uNonkwindla uncancasha umgadluma unjikazi umbelu ushibhinci ubutsolo bentonga ithole leduna abatya iigusha zamabhulu bathi ziziduli zethafa iibhokhwe zingumqabazi wehlathi wathengisa linomkhala bathi ashibolufumana phambili emlungwini uncathalala umalangana kanamsila wekhowa uloliwe ukhuthele ngoba izikhali zimbini emzini esesithathu sesodibanisa izulu kunetha imvula ilanga libalele Cacile uyeza umonakalo ntlonipho sizukulwana sikaNomagwayi mbonobomvu wasemba amagcina amahle into zabantu abazibi bayazigcina. Nantso ke mntakwethu bendenzele umntakwethu osezweni lomoya ogqithele ezweni lomoya ibisisikhumbuzo ya ndingatsho uba ibindlela esimkhumbula ngayo le. Xa nisibone.